ngalo umkhonzi wakho Thixo namandla. Siyabulela ke Nkosi yam izwi lakho. Singankosi bonke abantu abalapha bangemka Nkosi yam bebhaqile kwesi sityalo usityalileyo umntakaThixo. Thixo wethu olungileyo kumkani kakumkani. Moya oyingcwele sizawuphuma siyagoduka siya ezindlini zethu. Siphe into emnandi kodwa nkosi yam siyazi uba eli lizwe lilizwe elixakekileyo ilizwe nkosi yam abantu abatsikileyo boja abantwana babapheka oh. Thixo wethu onamandla onke ilizwe nkosi yam leechips elibulala ilizwe lethu oh. Thixo wethu onamandla onke nqanda Thixo kwanele moya oyingcwele nqanda nkosi yam bakudlale izwi lakho ngamaxesha onke sizawukhothuka Hamba nathi Nkosi kwezi ndlela sineenkosi ezingaka otshilo eculweni lakho wathi eli lizo lixesha lineenkosi Thixo wethu onamandla onke sincede Nkosi yam masifike emakhaya siphephile sisindile kanti umoya ongendawo kanti ingezi ngendawo singaziphazamisi endleleni sikelela yonke le nkqubo ootata belibandla oomama belibandla abantu abatsha ubandise eli bandla bengangeenkwenkwezi eziphindaphindeneyo Thixo wethu namandla onke izwi lakho nkosi yam livoba ubumnyama ubaleke sikelela yonke le nkqubo ngalwasifela uKristu nkosi yethu amen aba ubabalo lenkosi yethu Yesu Kristu thando loThixo ophilulisa phumla kulisonke baze bathi bonke abantu abangcwele amen amen amen, amen.